Mbuya maana sana. Ndio mheshimiwa. Yes. Jina lako. Chengo Felix Maira. Amasi. Mwanasiasa andi. Aneko krando so visio movement utokisi mheshimiwa Dona Bilisaburi. Yeah. Obviously you're women rep. Yes. Se county ya Kisii. Yeah, Kisii, yeah. Tugutaka kura ase ore mheshimiwa amangana yega a technical skills chirichiganeri se chobo bundi. Ninki ingi chiganeri. Kogari limono. Ase Kenya ikamano twekeire. Kende gionsi gao koreka na ebogora yobo gutwara ubumanyi experience so that utware karatasi keroko genda ase institution ya serikali kwa nyoranga no wate information. Ono una ababundi on maambia chitariki 22 entubwate ogufundisho kwa babundi wa Kuru South Mugirango. Ne program erosiri bakuba bakwegeliwa na NCA netenende tamangana yobwagachi. National Construction Authority. Yes. Ekobwaterana no visio movement rep oitokise mheshimiwa Donya. So ekuno koro kyo bwanchania banana kugise chibundi cheito. So ababundi bache baorokiwe inki batakeire gutware kera bari site batakeire kobeka reflectors bikoro bitakeire biye site mbabwenete ko beka abandi gloves yani batwara ubumanyi bweime mono na ande baegwe ekaratasi yani agasero yakoro kinga ba attend training bairu ubumanyi bagende field gukora why bagokorera iga. For example, aiga enzi yetu ya Kenya monene wenso mheshimiwa the president of the Republic of Kenya na bwate program ya affordable housing. Toko genda no bundi ole ukurwe kinyoro tota even kurura alisito bomata. Wajire site ya serikali tubwatie document ya korogi ngano mubundi no bwato bomanyi. So toko nyore kibali yoko genda okore gazi utaranyore taraba trained na NCA. So that's why umheshimiwa Donya arochenga nere buya ababundi baito ba Kisii banyore amafundisha aya sengencho kinyomba njije chironchi gusia ega chigo kwagachwa affordable housing tonyore chibundi cheito chiatware skills airu egesero kiabo bakogenda ari mbasiekereru because tokogenda gokora ase site ya serikali onye tubwati karatasi yakoro kingana na ki no mubundi kwa be trained na NCA no bwato bumanyi bwokore gas. Yes. Mbia mana sana ntubuwate Mr. Justice. Yes. I wate wa ne contractor. Yes. As a kero kurigeri kwa bere ogose no bwato bumanyi yobo bundi. Ninki buganeirie ase abasaye bono. Abasaye baito igonare gosaba asengencho obwagachi bono bwatigere meremero ororo. Chifundi echi challenge tokora atwara buna bana bakonyora umuntu akorete kuri school Youth Polytechnic no abagachi bagochakira abange begeire ntobwate amatema bakora kuri ku trade test no gonyo umuntu abwate grade 3 oyo ndabwate grade 2 oyo ndogenda mpaka grade 1 kuri oyo ndogenda mpaka diploma nandi kuri abuna bakogenda bagotware degree nabona abantu balia serikali buna abana bona bakorete nebwata abantu banyote chi bakwenda chi university abandi bandi chi college yagati bali bayinse pi nabo bakogenda bayimukiye course ekere course yekwimukire kwanyorire certificate yeye nuganeiri nando obe serikali commentary sakarali ne NCA NCA ligo konya kogenda buna bonekera abana bakogenda chinse chisiko ngobole recognized chekerole recognized na serikali kwa uli serikali ya NCA igolende igonare kwa sababu na bono tokogenda South Mugirango abana baito chifundi tobwa chifundi chi classes ange mara gatatu ntobwate fundi ebwate lisakara ere yajete gakore grade test ebwate lisakara ile grade test
na ndentoro yonde nere ocheta agakora muchengo era akabe fundi na ndikwa gachari akamanya bonsi mbariganiri bono the first priority oyobwate di certificate yaye ere automatically buna wikagariga era akomentwa risakarari ya NCA naba bandi naboro bariganiri ekera kurwari ntobwate abantu bali bakoga supervisor bakoba supervisors bakora meremo na bakumurikira risakara kera nyorekane ngatabuga tipi na bagojobisyo mu women lab na bakumurika organize ntobwate makansi muna kidokora tomanye ngo ne fundi so na boro banyore risakareri libakonye for future segasi bauche gokora so bonsi pimbariganiri na ndende we want to thank omongi na donya asenge njori organize richifundi eji ekera abali organize bonsi pitiga bajiche south mogirango le them come toko genda nyambo basi na boro bachiche we will be appreciating for that ninki gekogera bono en ekiombe kiga kya NCA kose mbo manyikio bo kwana na training bore tofauti na bori kiro kendo umubundi ya TVET institution akanyora manye kwana na ekera wajire maybe TVET institution igo kwegera kwamanya kwagacha sometimes ebintu binde mbire bona bono precautions ekera ule ase site ebintu mbire mo chugofundi chunga kyogwene tegofa sometimes chifundi nganda chire chiebo ebintu binde mbire orabona bono chinyomba cha chenchiri kikenga kitogona kogende ebintu ngona go chenjibire technology ya chenchiri ekero kwegera from what you had known to another level no wena te serikali yako kogana isinga bono wa chenchiri so that is why serikali gocha ekori organize na ndekerego kwa certificate iri igemine tingaye bono kwa very qualified ko be fundi na institution etiyo ya serikali uragende uchiko kwa lemeremeyu mwenye tobwatirisa kale na endelele chifundi to aligane tigari ne chifundi cha building chonsi people we mason we plumber onyoro monto ko beka tiles onyoro monto ko beka a ceiling board monto ko beka kerama baka painters they are supposed to come baka monto akora estima no nyino monto lyo kufunga chirinto ne chichuma oyino monto muhimu sana nere ne fundi it should be recognized yes ekero korigere kurahiga soro bongo ologusi onye korea samangana a construction naki abasae bagenderete gokoria mbaraba okay ego vale half abasae mbara bwatagasi namaboko mono batirinde bali baroro in this field ekera tu akinire to kona okina goja monto ndebwe nsi olenge fundi oyunero monto onyole nyone mere muna nero so miri nyona abana we want to encourage ngabasaya baito tiga begero obubundi obongo konya bure na bukogera every bona sichigas chikire mere mogono no yera ni regago as a construction kiagera monto bwate gasero kia tanya gokoroki tanya kuburubora igo omo efundi amanyete kwagacha itukonje yone limora amanyore karere nyomba so asabasaya bali sikogari bakona go taratale metemari bakona ko liebinto byabanda what of you igona ariko baini college ngabaicha so bufundi they will be in a better position yoko nyara ko konya chi family chiabo yes tukanaste omweshimiwa kiro tukurigereria bono okero tene negero gokioborai nabo igabasae no bobundi njera kiora nyara ko basigeta asante that's a good question omanyete Kenya yaito twatwalire oburemeru bw'ekigasi ky'obisi oise korigereria amang'ana y'obufundi nkonyora ore gasi because buna bugima botogendererete especially in Kisii abagusii mbanjete kwagacha so togontebi gochiete ekosi yao y'obufundi ogakora okabe bundi engiye maite kwagacha ng'anoche wiki abe to nyore gasi so abasae baitunje na ba encourage nande ngobatebi ng'a tutige gopa gwe gasi kare abasae baganchire yani chigasi kyobisi usukubeka esuti osubura bete 24/7 we yagete aka make up kao kwesibiti uya lakini bono gasi chinchiyo chigasi chiroro ni chigasi kyokoboko unechi kyo ndugu yana jasasi yateba unokubeka tiles abasae go mineti abaiseke nabamura squeeze kwanza bana abaiseke na ubakare ko korega azingi ya yobo bundi oyesa kwanda chisaiti cheito gaiga abasubati no bare musubati akonguseke biro agwa kenyombe plaster unanje bwana kana ariko korosia kanyomba abasubati no barenge akwagacha so obubundi yo bombo pagwetinga nabasacha boka babekire
na abasae narorire ase ekenyoro for example ari esinkoru abasae bachiete chi polytechnic bagakora building and construction na abantu begendereiri barosirie ebitoki babwate chibesa kero kende na babwete abantu bagokora chi office because oise kwa average rio mobundi nkorosi yare 1500 to 2000 rituko uno mobundi okwake nyomba buyo chokalika bori wake plaster oroje my sister is waka 1500 times 30 days. It's a lot of money. Bono oroje mobundi obo kwanza na nje nitageta konge ako mobundi na chenguze kebiro asenge ndo naona nyore bisomo ni bile mobundi oroje akande site chibiki bere oroje dili 200 kwanya oro monto for example orobisi okanyerere tomotienyo agu siringi 10 so oroje chibundi negintekia so nko inikare cyabasaya baito tikwa nyogwa ko skuru tikatoka ende neba president ite ya Kenya nko inikari chirenga tiga abantu bakore chigasi chi amaboko na chibono chigasi cha tokire bono buna natie kagoteba la dizinare go na chakera chinyomba chake kwagachu cheji serikali affordable housing abantu kwagacha bari bono koro mubundi moko ende site ya ino kubwateke gasero kiago kwagenda mwake gazi ko gendo mwaka oyo by the end of the day mogo chakurue site motoro setiaka million kao na haikwegendereri so obubundi is the best thing as long as to sugumu osoke no moyogo wirunga ntaketa kokora obubundi obo with passion yani kintu kilibweru etakinga kwa betere guno mwibuli yo wamwenga njega iteko ko mufundi bwoko beka tiles okoro egere buyo chako beka tiles you make a lot of money tile mako beka is around 60 70 ono roje nyomba bona egora mama ende sai kimogwa te nyomba e gwata chi floor wasizana orocho iso kwa style jiko genda abu is more than 3000 you make good money yento keli bona sibona kenya ito ya bono aziteli engia ne gazi obundi boro anche gazi yao obo mwegenu okore gazi engia etali eyobokora so abasaya baite sibabeta tigatokore egazi yo tio obundi elinde twegendereri yes na anda babundi na bantu kibachire onye ne chi polytechnic eji konyora bale ba support you ase bale ba kuru seji family chitali kwenyara ngo support you bale through abana konyora baraka scholarship baenda bigeri chigasi cyokoboko babisi yo mu women rep ngo konyare sponsor abana so that opportunity ki atokire agenda bweliki tubwati polytechnic I think every sub county tubwati polytechnic yangeibere kosisa to chikwegeri obundi genda ororo o chonye turkwenyara serikali karaka pesa kararo omo mama county na bwata mabera abantu kalika gotoka kake abana baitu begendererie linde bache kokonye gesaku bono gazi kyo bizijeri biema ekirore buno murai ose segotoka kore buna omo MCA ibaga kiabwate aranyare ko kusegeta abantu abaye osikubakonya nje never in terms of financing so nje na tebe for example abarai baito tatebe bune say ward level aba MCA kwanza chi polytechnic chigo kufundisha ababundi no jireze chi ward wana aba MCA bali babwata nkoringi aba understand thing ati bataita kokonya abasae abakebegendereri asambangana yo bubundi maito bubundi bubwate ebinte binge nabogo specialize abantu koros chi ceiling koros chi board chi kwene chingiya chi wall unit chingiya akero kwa chire polytechnic nabo omo MC yako beka koros budget abeke se ward abeke budget yogo sponsor abana bali batali kwenyara bakuri school gose bata eteta matembu ya bagenda kokora chi kwerenda mangana ya construction akaraba abekire budget abana babanyoreru aga scholarship because ijine chikozi chitali koira myaka menge kozi yo mwaka yomo yemetinyi sita gose myaka ebere umwa MCA babwena tokobeke budget abana babe sponsored nechibeze chia serikali bune basari basome barura ari kenge mama to mubundi kwanza lilio gazaine kasoma kwa iruo mbuno monto bwoko ogazaine kokoro muchanga kwa manyiro ole skuru kokoro sibisomoni ole skuru kokoro sibisomoni so ngo sababa rai baito especially aba MCA because na ugakuru mashinani beka kibese budget as much as to wakanera abana chibaseri che secondary ne chi university ne chi college taka budget gatoke ka kogenda because naande most of the chi kwenende chi polytechnic chire under county government so now bako because county government no MCA is the same thing
bako bango ekwenende omuswada oromuya ebese tengu ebese yagenda gochese institution abana bari abataka bari ekenyoro bagenda ororo basome bache n'obumanyi kara bachire n'obumanyi nabo begendereri bakonye egesaku. That's the only way orarete difference as a society, because ochokota ibungana ochoende chikazi chingiya chichio bisigazi nchiyo roje Kenya yaito abantu boka bakari ko likuna bagaka batayire so abasaye ko katoliki njia mbadara yokwirwanira totenene twerwanire tokira nyombo muraya cheko gutura, because sometimes nabo kwirwanira targo chio bizio ma MCO matebingana naki na ajire gari na so ile polytechnic for example wodi ane tubate polytechnic ero mapaka boge kana nyako ere nyaore polytechnic kenda nyaore teba na ibu karatasi dibwa zuguru kinkonyo ikaranze wo mo MCSiko akorigeria kabese wendo kore gasi kwekonye ekina kitura kwanya abantu baitu anje ko inkari tia basaya bana ba especially bana ko enda makoro bobundi mwegendereri eyu egasi yokoboko neri kwate bitoki Brambi nyeyore to muntu gokorera uchipai buga around 2-3 hours oza birejiri buko is 3 hours na liyo kora kugenda konyora umuntu akugwa tfata yes so babundi bona ni njengo takani ko sibachi pipe Vemo sana tukwenda se Justus Mr. Justus Onyando ekero tukuria bona mangana technology inchira kibono building kero kuri construction ya iga mochi kuse orokongorwa gusi inchira kibono moko embrace technology osinchira yekerero yo kwagacha bono chinjira ne chinyinge chiachire na kinata yabange bintu bya chenchiri none meondo yechinyomba yale kwagacha usikoliye yale kwagacha 10 years ago kuna go chenchire town ene bwa the planning nenjere town yewente kwagacha so ekere emechi chinyomba chikona go chenchia na abantu abana barubu bakoro kuchifundi nkona konyora bali new technology ngakibakwa gacho muchi n'umuchi na kyokorekana ndobwate kisafea ndobwate ki technocrat abantu abange bago John board. That's why nyone serikali ya abantu ba NCA so that asenare bwagachi boko bobe they are there all the time. So we are moving on with the government na technology ne town bina koraki ikiagera asenaro ragendo chikobeke nyombo kandi unge yabonoga te ko wenera ko baga na asenaro nyone liro bakera bapimire bagoteba nyombe yabonoga te koraki te ko nyara ko wenera ga. So we are changing una technology kona koraki ikona kogenda na chifundi chinkona kwegera chire. That is why we are telling chifundi ni nchwekera mwa igure ngende serikali yarangire gendo gete ni nchumwe NCP motegere nkia serikali ko batebi and why take to ko by certificate ye maybe he wants to change the technology gendo ngere take ba change mokore warole. So that is why we embrace them nga mora tikali tukiri kare limo lyuke gakwarangerigu aja ni nchu onyole certificate ye na ndekera to goteba nga maybe moje magendo jisiko ikona nanda mukoko na muri mwegere gente kengao. So technology ngo chenjire ne chifundi chikonya kwego na ndubu yabo chifundi ekera amanyire ngankwa gachare ekere gendo ya chenjiri chitaike ya moiga na bakubata very fast. So we to kona kwegera each and every moment. Yes. Ekera wako gende training ya ekyombeke kyobwaga kurigera ya magana yobwagachi osekia NCA. Yes. Eke kengana na kibakwera. Right now a program to bwate yure ojakera mambia ne program ekwera chi actually this hours. We will be having that meeting from saa 2 mpaka saa 4 to break for breakfast, maybe from saa 4 mpaka saa 7 to break for lunch, then from saa 7 mpaka saa 10 to sieke baya kuji certificate. So taligendo kikocha kwira matukoma no gocha tu mwegerigo ikelin abantu baminto ba NCA bachire bonse no bale busi kurugoro they are mpaka nyete bono mambinga kitoko chaka babaigeri. So taligendo kira ile hours chifundi na abantu bakwe very fast and they are very clever na abantu bako chabatebe ungaki gendo gete ya chenchiriga gendo gete ya chenchiriga. This is now how we want to work. From there saying into what and that meeting at least you will be given that certificate for attendance. So na gito sabanga chifundi chetu chonsipi cha sauti mogirango okwewe constituency ya onye kale mambi ni ncho litugoli ya mambi yoka motegerere a certificate ye dinete bakonye for future building. Chiko chingaki mubange tukotara chi constituency chons cha Kisii County. Yes, bono mambi eyere tarehe 22 igoto kwenda South Mugirango. Asa akoro Kunduru Boys. On Friday igoto rabe tendere. Tendere ko bwata abantu ba Bumachoge South
chache na machoge borabu na bobasi barugoro banyorete opportunity umweshimiwa borogongorori na leta kafundira chibundi mbabwati certificate. That's why twari gitolete gocha mata abama ato nyamba ikerete na babanyora kino mbali barugoro nyamba banyarete konyore certificate. They will just join. Everybody is welcome korubo basi bomachoge borabu na bomachoge church tendere. Is it more is no, secondary school. That will be on Friday. Then next week, I think on Tuesday. Next week, yeah. On Tuesday, Otorabe Bonchari. Bonchari, Ntobate a hall ya CDF. Abana bonsi pichi fundi chonsi picha Bonchari, they will be attending there. Then the following day, we will be going to Kitutu Church North and Kitutu Church South. Irabe school go kunyagesenda. Nyagesenda secondary. Kuruoroba no tomacho kolera Nyalibari. Nyalibari rogoro mbafanikete to musike mandugu na lete tabando abanisiye bakabundisa abantu banyalibari dikiagera nabwate program yeyo I think ya kick off ya housing mbale ko nyara ko ewe opportunity yo kwagaja chinyombeje mbale ko nyamba bari ko twara chi certificate chensiye so era nanga inete mapema akaleta abantu bakaba chi certificate baro the same oli otanya olete fundi ile tanya olete bato nere na begocha skuli ya Musa Nyanduzi Kegati senior chief Nyalibari chache n'abantu be town yabo songo bonsi pi bali chifundi nabo mwali kiororo. I think igabu no torakole. That is the program. Embe understand bono omwanche murigire kiro kendo uri egundi mbitoki inkiredi kiekaga neri na gukona mangana grading nende mbitoki aka neri amanya guikirana ese training bonsi pi baga neri ratiganate abanga chifundi eki ekera bako ende youth polytechnic igo bako karamate mwakoroku etureti test etureti test ekera wakode ntangani igo bako tebe koroku grade 3 ekera wakole grade 3 nane na bogo proceed wakora grade 2. That is an improvement. Ekera wakole grade 2 nane na bogo kora grade 1 ekera wakole grade 1 bono na bogo kora diploma ekera wakole diploma and now you proceed on to degree. Those things are there. Lakini bali bako genda buna bono CIT abana bakole form 4 orole tago joine university orole tigate ke career ekera ikole CIT yago chakere diploma bara bago chakera certificate or the diploma or maybe degree. So all of those people they are welcome ko chakonyole certificate oyobwate certificate go seri rubeli ya etukorwa ya grade 3 na ali reachable na bago tene certificate yeli neto konye bwango era como identify no yobwate degree it is the same nere neto konye como identify bona asabange bali mbali bachiete gukora mujengo akamanya kwagacha tabwate turete test obokarakari bwayo n'ubungani bwayo ukagera akoreki akamanya kwagacha uyu nere bona narikire ninchwo ekera gwachire oise konyora nge supervisor yao aria sokonyore gazi sokokora nanya ari gogosaina ria kurikera karube. That will be an advantage for us egera short list y'abantu abwango aso ase system lakini ngonye kobora pinga tobwati naenda abantu bakomanyeta ne fundi ntubwate umongina donya nabwate mechanism yo komanya ngo fundi ego yankwa gachere nere nakurikira rirube na ryo chakorokia abo bisaba NCA so that you so na yo faulu so ekero kurigere responsibility we have accommodated everybody on board chifundi chonsipi they have been accommodated. They are very much welcome. They have a constituency onyole certificate ye lecheko konyo gochimutu. Yes. Ekroko igo muri korigereria grade gusena kyo monta performance sama tukamai. Nkorigereria kubire kera bakona kokore kwerende bona certificate ye kera bacha koegwa maybe ekero mondoro ja abwate trade test. Yakinde fundi yale nkwaga achale no yone nabwate a diploma. Nere ne fundi yale you know they are on the same field. So chi certificate yoje bakoba bakwa uchire chimogonsi. That is an added advantage as a certificate ya NCA gochiko bakonya. Abana ngoje bali nabona nkoigwa serikali gotangaza bategete ko ira chiplamba no nya Saudi Arabia batete ko ira chiplamba nyo Qatar batete ko ira chiplamba no nya Dubai. Again to kerito ko genda Dubai nyo to bwate certificate ye. Serikali also nebwate emireme ya letri munabona housing ya letri to konyara goeta onye to bwati certificate ya NCA. Ntu atwara bosongo gaiga enyagitari ya kansa nkwaga jerogoroga. I think most of chifundi chiri ba jirororo
certificate bakorire ya NCA bono kwarete umongina donya okorira masikani otoretere mpaka Bosongo initially certificate che wagachire baka Nairobi wachikoligia bono free nkirenda bono tajira boye lichiachire gusi mbali wakanira geni there is nothing Zero budget. it's a zero budget Mbe mona sana mheshimiwa nchira kibono mugo fande murobere ndoyo. You know, NCA ni parastati ya serikali ko mulika mangana yo ubundi Kenya ingima. Buna indugira na jasa siateba ababundi baitu yara beri chinga kichi nyinge badali goikera ama fundisha haya. So because umheshimiwa Donya abwate nkole ndabuze unege tabu kya Matayo akaroranga nere pia kibundi na kirotyo twarabere tugutwara ki program kinyinge toko elimisha abangina abana abaiseke na boy child yani because abasae na abangina bali vulnerable to the society mama kaunti akaroranga nere bia na ababundi bona ganteke korukunga Donya na fundi akaroranga tiga aliensi babwatirane zenyenjo ya usiano mwema barete kizi county amafundisha haya ale osapi abantu baito bakonyeke kuna jasa unidata ingento kyoko mubundi akoreta nero gocha neri ruba libyali kere ne onya kare site gete no mo contract o monene gusumu engineer ku site ukori commanding ana for example Felix ayo kwa habere ko wake site yane bono no certified munyoka guchaiga so mheshimiwa akaranga nere bya abantu baito banyore so that's why every constituency because mheshimiwa Donya akogwakirisha constituency kianda chaiko chagusi so that's why tuabegete every constituency tokachibwatani elinda ababundi baito baikeru twaragata banga tumera town yaiga abantu mbale tutaikeru so that's why twairire baka mashinani kate sio mheshimiwa Donya ababundi baito banyora amafundisha ayo amaya buna lirinko abo lindu ya namangana technology igali na baba tabiunga this time kati lazima ngo choga nyojo tuna bakorosi YouTube channel yobo bundi bwao kero kwarosi nyomba yao buya ko bagakira karange sikwari kwagaje site kwabe korro obegete ne company yao nungakie korokwa umuntu nabagocho kliki onyora ngano ori negasi yao korete elinde kwanyarako kwanyorega kebarua bwangu asinge bono nubwate obumanyi oboyibwakire so ngwakera ngotebanga ababundi buna twateba mambe sauti mugirango tokali Nduru Boys chifundi chose pi tikabache banyora amafundisha haya because egenteke kegocha limoigo nande opportunity kiachire monyoka onyore so abantu baito tikabagenda banyora amafundisha haya elinde begendererie kero kende bono nebo bubundi bono kero kende bune ndugu yane yateba sikuja abantu kanda bali isiko neba katali baenda barin ebintu biroro no bwaga cyoko ikari bwata gasero kyao ayibuna waikaiga kwa irwe zaidi orozi bitu somoni ne kututomera ndora aiga gusi tunyakoragira so ni kazi safi kabisa Mbiya muna sana mwancho murigerere kirogendete kwa email murobiriga obwetwani kote bechinse mochiricha Facebook na otorebuna egetembe FM chinse mocha YouTube getembe TV kirotugurigereria amangana yobubundi anene muno ase ensemeri yokwagacha na kipono abasaya bangi abo bagendete goswa ase chisukuru chobubundi baranyale gokonyeka erio kwane kinga aberi kire emeremo gose ekirochi chigasti chigendete kuburago kia aiga asense ya Kenya gose chinse mochonsi chinse nchiraki umuntu aranyare gutumia ubumanyi buria bwate ase obubundi eriko ene kinga onyorire egento agokora nabo igo onyarire kwemenya ase nchira engi anene muno kirotugendete kurigereria amangana ayabasaya onye ko wate okuporia konde namba yetu ya studio ni 07 26 44 73 67 iritere awo chinse mochirio korwa nabo igo ekirangere kya ongere kyo stokoporia kwa ngoroki anene muno kero igwete nga training neregendere taroro inse iyo burai bwae oyoro mwakilishi bwa basubati aiga se county ya Kisii korwa sichibunge au abasae bagenderete kurigiwa nabo igokurangiriwa bachamo erio kwerike nabo igokonyora marubayo gose komanyanga ekerengo kyabo kyobubundi nkereki elinde kero muntu akorigemeremo
oenyora ase enjera ere eng'ikirano kigima buna David Mukaka agoteba good morning kurwa Babadogo Nairobi agoteba tuko pamoja umuyuti bwekenyerenyo kurwa agoteba kurwa Bubasi Nyamache Bunyang'ande nere Otiso Murata mbia mono sana kendere koba ime iyo murobere oyo iga erinde tugendere gusanga ase obwamo omweshimiwa atutarakorana naye Yes. nagani turarigereria mang'ana nonye iye miaka singinchekero tugukwandira abasae tubwate bona abasae b'emiaka emenge gose erange nabere igoro mono tumanye ng'a abasae baiga mparabi barakonyeke gose emiaka ki erabe gekorigereriwa mono ekero bakorangeriwa gocha ase training eye korende tutarachi goikaga abo nigo ngenderete kwenyore mwancho morigerere ng'a nere buya abana koirwa ase chisukuru chobobundi nabo igo konyora obumanyi oboiga obuganiri erinde bwekonya ase igo gendera gusanga ekerengereri kiago sonye kobwate okoboria igoro ye training eye erachi kobwaterana egati ye kiombekeri kia NCA nabo igo okobwatana gose ekiombekeri kia getenerete chibesa cyabasubwate igase county ya Kisii kia kibwate kigancha kia Ngab igo gekorawa no muwakilishi wa basubati ase county yega ekero kebwate training chinsemo ase orogongo rwabusi no ariganirie omwancho omorigere kobwate okoboria nyara kobaboria riswali gocha ase studio kiagera nonyo murai wense naganitia abasaye bagende chinsi chang'umbu okora obobundi ekero chinyomba echiga buna echa affordable housing chanyarire kwigorerwa abasaye mbaganeri ase obonge kigima banyare gokora emirimo aroro ase chinse mecho igo rituko ria rero nabo yarenge buya gose nabere buya turigererie amang'ana yaiga yobwagachi rero chinyomba chikwagacho ekero ase ekero abana mbagendete goswa ase chisukuru chobobundi gose TVET institutions eri okonyora amaigerio nere buya barigeriwe enchera gose basemiwe enchera montaranyare gweteninira gose amanyeng'ana abwate amasakarari abwenerete erinde ekera korigia emeremo tekobang'a negasi enkong'u gose koba ekebarwa egekong'u Frederick Ogemba goteba from Nakuru City to Nyakeyo onkubokia chituka tuned in ase ntunda eyakabire naboigo Eric Osoro agoteba following kurwa ritaro kiombu wakire buya mono sana Samson Ongaga Kiango gokione pamoja gendera koba 90 mendojo kobwateri boli igoro yobobundi anene mono bwagachi litukona lieri chinsana cheche nande nabo konyora okoiraneriwa yes mweshimiwa amang'ana ye miaka kirogorigeria abasaba iga kegori keke kiganeri mono nande ngiriki kira kore buya omaete obobundi mbobwati kagori oso obobundi gento getakeire experience experience yeke egokanyora buna ekero gwachire kwanyorire amafundisho buna ndugu yane chasasi yateba abantu mbare babete obobundi ase eng'encho bare abakarakari bare abango kobwata achagete buna omoereri onyakoimokeri chifundi bari bamanyete kare onyakobaimokeri ebagi bagoika esaiti otomwa amache beka omochanga pima chiguru baroinye beka esimiti eyemo so akanyotwara obomanyi bori so miaka ntobegetika miaka ng'a abantu bagocha gwatendi ng'a ngochakire miaka tatebe gose 18 yani as long as or a Kenyan citizen obwate miaka 18 obwate kibande na andore bundi kwegeiri either gosiba chichuma either kobeka tiles either koborokania emerande wiring either kobeka ceiling kobeka roofing ekerama ane bundi as long as yori chinguru okoende site kwang'use ebuti kwachora kwamanyenkio gokora so miaka teri limit na bakonyora omonto mogagare miaka 70 lakini abwate obomanyi ase abasaba bake barure chikosi omogakonera okonyakoba notice niga igeke biro gekoenda iga igona libono kwayire musali tobori usitera charaini so miaka ti as long as oro mofundi okwagacha engebwati limit ng'abantu b'emiaka gochakera 20 nga baka 50 nabo batakire as long as ore bundi ore chinguru otaiwete mobere bobe oraende site okoroga esimiti okore egento kirigetakire ese site so miaka bantu mbaye amasenga miaka nebekire limit as long as ore fundi okore gasi ore chinguru mwezi mwariganiri na nandiri twa sisters
goika mo engineer wese site kwa bero kwagacha akurikereria uko yo recommending ana naki so and so obeiro gokorese site yaito no mufundi yale bono na bogocha eliriko jiandikishe ngokwanera bono because mambi togochakera South Mogirango bantu batibundia kotia ku South Mogirango constituency ebe ba site konyo korega asi guso sikwa beiro gokora na wa uko recommend kera sinyenga tora ikera mo engineer we site abogocha office yo mo women rep okisi aboko ukolikeruri rube igogocha kugwanjira elinde uatendi ekosi ili tukelimo mbi mana sana endekera ukoligereria bono twakwanira mangana technology yes ngotekera over koranga kiro kende chi machine chachakire utumeka muno kubwa abose abantu bari baganiri umubaro w'abantu baganiri ese site gusogo kore mireme yiga ochakire ngoke igore nechi machine mugendete kuimiza abasai gusa abantu bonsi banyole chikosi echiga bona aigano umuchando gochiotoka chi machine bono technology teriko chiko kogera abantu bandi babe jobless bakoba jobless because kare for example narara kero nabwatu mubundi arikondoseria umurangu kare nebo koranda bagachire nebintu gete bakugikiani kinanda kiri kyakale squeeze technology mune konya kwanda chimashini cyarosigu chimashini iki chikumeki wakizi bono ebifaa byakire byo bubundi bigotumeke stima for example tikangwanira abantu bakubeka kisiri ne keyboard iki wardrobe chingia kare baga strain likonyenya neba ebao lero na romo bundi agwate kintu bakubeka iki stima timanyika gikuru because nje tinimo bundi keko sene ni ngarra kyabutule bao chidaika isato dibaga umubundi ari kobera bwo muntu kero kende buna economy erembe buna ari data ke korosi lunch for example yani ya onyoro gukora gasi ya 3 hours machine ya technology yagire gasi yakora 1 hour kwa mwaka ni rekiri bucyawe isano ukire na ndagenda umukigete so rituko mu bundi akorotate because iyi machine iki cyagire technology akorotate site na yabanye so na kwanira zabanta bakorosi ki wardrobe ukikaba tieji ibinde binko bakonya bire umuntu nyara ko atendi ki client isano wasenye rituko ririkare umuntu agagiro umenye umujibu umuntu ebigengima because bare nabenge ngakeri yakare yogo cyari umuzumana no muntu ndo ari guru yondeze akabe bona chipawa so cyagire ugobeka amabuta nyerere inki community that's why twateba nerebuya ekerota ketakora bona building and construction kwaenda ase for example ega polytechnic ya Kisi kwegeliere ndobwate polytechnic nyingi kyamazi ya kitu central ward ndobwate polytechnic yakaya sitali ndobwate polytechnic ya Nyaore bagende kimashini kino kire because yabari mumbaro aba traineri babwato bumanyi bako batebingana kimashini yegutumika because oche ore tomanyeti ole plane tomanyeti kutumika na ebe machine ye oraji konye tumeko nyore kwa kona jiroko boko ose kwa bekire bobe ya salikire so that's why talking kali jaba sayenga naki bagende se eti banyora mafundisho akisasa nakina ande twateba squeeze meundo kali nyomba cyaka ajiri jikoro kwero igindi jadiri na gojigoro squeeze nyomba kindi jajiri jikoro ku flat roof ikindi kibwate birama bya China bitele ne gojigoro binde bya Japan so uikogende eskuru wegerigu ngakyoko gopima ngakyoko banga una technology eko nyakayenda because chinyomba chiri tata bakagachire kare tari chiro chibono chiro chi design cha change bazoba no makonda so abantu baita basa technology eko meke bintu byabarayishi yes nande bense nemanyete una technology eko nyako change esa kali kunyako leta iri machine echi abana baye na mafundisho igwe karota kete dirikare ababundi kare bantu bono skuru na chitare ngobu y'abantu batamanyete chi institution chitare ngo cyoko somyo bubundi abantu akabwatiri umuntu kurumaega unyakwegera umanya tabwati karatasi tamanyiti ku operate machine iki cyakire kinyi so according to me riswali rikwambori machine iki kiriko reduce gas actually chairman gas chikumeki wakizi umuntu anda chisaitinya ezeli tukobunga bunga bwango kora orosi ebizumuni bicheto
mbia mono tukira na ase Mr. Justus Onyando watebire ngati technology teri gokeye mirimo nchira kiye komenta kuna bono ekere tware kare kere bobundi bwachagete chinyomba chachagete oroje kere bare gokoroge simiti ri okomurere koroba igo bare gosomba na magoko so technology ya mekire gasi ko bare isi machine nero gokoroge simiti so it's making it work to be easier kere ko meke work to be easier ige gasi yeko era bwango bagende twanata job lero igo ose komanya abantu balinga batete kwagaja bosongo kega chifundi maybe chibolete na abange bakikwanywa chifundi njakora njiake asenye bakarase gete so technology igo ikwe ye comment emeremo puna bono yo mindateba imashini yichoko na che ebinto elioroje ngakie yumondo te yomanyete ko gende machine ekere ya chire we komonte gere ko gende machine for example ebinto mbire buna bono chifundi njiro chiko siba ji beacon siba chirinto egendo keri bari naba kebarenge lakini bono egente kina gyo kyabere buna ne gasi umuntu akora in a specific way omo efundi erora ase side ego egasi ya no gosiba chichuma so lende technology igo buna ekona gocha yekona ko improve our the way we are working Teligo camera. So my sister na technology ye tutaitiba sae because ubundi tokongea bubundi kubwate myaka manini kuikoboroso na ebenyombo chakire uboroso kurunse so na kitoko inkariji abasae sitigasi chokoboko bagende banyora mafundisho so that babe yani batwara ubumanyi banareke machine yeti because yali institution is bakenda ebi 5 byoko kore gasi biror bamanye chikwerede mu bundi orankonya bono siasa manyite stili na kijiri cha digitali bachirangi njire kare cyagiro wa kenyomba ego sha inyoko bwa nebirobwa bitari birobwa kare n'ikirangije cyabo zaiko cyagakirukire ikire bakke machine yagire gokorogeranga yo kumakaiga wate bankaro tari ya so technology is good kore gasi ingia so na kitoko te bya barai that's a good example nchabono na tebe no mwishimiwa ndonyaro jingana na ki ntarete ti NCA chako konya chifundi chito cha Kisii County chigasi chichigo chako chaka cheke serikali na ande chigwa kana bia na ande ne gasi ko koba a period of time because chi nyomba chikwaga chine chinyingi na ande ne chinyane no muntu ra ande saityo ko bero umwaka oyomo mubundi bwibange tumanyite gusebwe bese obere saityo umwaka oyomo na yita kuikosoke ni nyomba kuruhoro kosoke ni probox so umweshimiwa ndonya akarengereria karoranga chinyombe chichigo chaka because every county tubwate affordable housing according na serikali buna yateba ne chiaga chinyombe chakaranga babundi ba Kisii County baje basikira rusiko akarratikare tenisi because na bako bebundi okwaga chekiraga lakini onye tubwate mafundisha ali NCA ekesere kitia obwate nga bakwegeiri no manyete bono kwa irwe karatasi toko genda ali site ya serikali moji kolimbana ni orokwaga so mweshimiwa ndonya akarengera ngambia arete NCA yebaka azimu wa umurango so ikaraste onyora mafundisho utari waka na wesinje yemo abo tutagitawara unabo babwata maroro babwate burden ya common mwananchi bwana enero tokoroka bottom up oikatoka endenza ali tuinwe fundi toligiriye fundi njeta bwati chigasi chikotangazu mbaje baike baligere chigasi kurwekero reime na benge ngaro ngweta bozongali aboro chango ke kunyo ngonjo ke reime lakini to na boro to kunyeruzi so mama county aletire abantu bensie batrain chibundi cheito chinyomba chiko chakakwagachi bozongaiga bagende nabakwenda neba nakuru nobwata kwenda chisaiti cha serikali wakora kwarosi bitoki kwegendereri that's one way yo sirio botaka abasaya baito babe busy bati kunya kabere metanda koja kongora barai batige kunya ko urunesiringi 200 banya korama barai gete so that abantu baito babe busy umuntu kosoka mambi kwende site wasanyete gazi yao wacha kunyomba oro sita kwesibi moka ego murugi okora serie ndagera kwaragera kwara matangazo kwara mambi kwa bogire site bono to bwati insa chiko chikogorusiringi 200 wechanga ochikura momo saya that's one way yo ziri uzembe kurusi society yes though again the kinje buna keroje ani chininge getagete mofundi achonga tourist jao na nje chako wegelio na nje ninta getabona after kingo kora siasa na nje mbombo anko chagete to kerela se Justus Onyando na to arenge mweshimiwa comment arenge to kurigera mangana buna bono infrastructure kero kurigera technology ya chire
na costs chinyinge Yes. ase construction bono nchera kimwatemire kone kinga ebintu ebitagete machine as yani ebitagete nonye stima as naro konyara nonye stima chitaiyo Yes. as naro konyara paranchiri wete kachira nyare go facilitate nonye transportation nchera ki mugendete gokora ino buna chifundi kone kinga mwatumire chinchira chinyinge kwa genderio bwagachi chimashini chiro chinyinge chiachire ase tokonyora nga stima tera ikororo ntuba chimashini chigotumia kwende diesel unabone yogokoroga na bokonyora nero gotumia diesel so echingotokonya chire lakini ande twale kwemisha renda barai baito babwaterane tiga barosi chipara tiga bari testima ege asingenjo bona stoko genda uchimotua technology ekoba impressed so lende igonale kwenikale chinga barai baito buno mongi na akorire this is so good na abande tiga babwatsi oyere kale tera abaini sie no ndene tiga aminyoke arosi chipara no ndene tiga aminyoke ale testima so that technology ye ekemba komoji. I was at my home yesterday nkanyora abantu aba chi wifi bakopeka chi bintu biri chi wifi chi bakando bakanda that is so good ekiyaga ine range yo katora ambulance antolgeri abasa emerimo problem ene na tubwato moralia na abasa baitumba bwate emerimo that is why they are idle abasa ibale wanja baikaranza buna twate abagende to take round basomi abana baitunga ki koganyerete emereme yo ganyerete yo bisi etaracha kana bono kubwatu bubundi obo onyakoro siringi 500 so lende abarai baito tigababwaterane tigabarosi chipara estimatige chiche so that technology ekere goja ekerekero omonto ekere twakinete nonya ni tv ntu ari korora ikiagira stima nyareng rero every home maybe probably tv gokorereki nkorolekane eroro bono chimashine chingoja chire asenare utare konyara goikinywa ne kogoto gose bantu batari kunyara ko kali kwene buna bona kana ari kwagacha ase na umurite material igo yari ngatambe sana ngasomba lakini bona iga at least chipara chego na bumonto konyago iki material ngaso na ari kwene kale chabara baito oyo kabwate muina waterana agana turakonya abantu baito technology ero nengia na ndekere goja tikatunya ambulance 20 ikiagara buna bona kale kere chigali chiarenge gose chiarenge chichinde je jamanyo lero chiachire bako automatic ondibwense na bakora na bako gen so things are changing very fast. Na ende we got very fast also to change. Nchira tiyo basa ebara nyare gutumia kose kwesomia wetera technology. Kero kende tari lazima mwana umoroki waike ikirasi ime kose agende training omakonyora obasa. Nkogenda bali buna bono nate abanga umuntu nare maybe tanyare to kole school. Lakini asinge joba kwa gateba tigagenda mujengo okoroga ohererie fundi. In that process yo kohererie fundi akanyora nero fundi eli amwegere bono nkwaga chari. You know tabugati certificate tabugati kende badiza none kero kumurire kerago bwaga chibuaye eborobia. So such a people they are there. Tali lazima ngotu ale certificate umaya kwenda kwegero go fundi. Ebindebi no nenkoro yo muntu kwerwa abasaerwa mokore technology egasi etokora ya magoko nero bonde tigalete bwate chibesa inchwa so bonge mwegere aigas abantu bakora muchenga se kinyoro kiao yende nayo rokora muchengo nande naye kana kwegera ngakyo muntu akwa isota taligento kirege komo in construction talimere mekongo n'abantu tubatagete ko bobworo no starabu ngane meremo tagete beketai abuno na tete go soera amangana ye attitude abantu batwarire luxury nyingi abasaya mbatagete rero ko babwate internet okonyora ng'abantu batagete obogima obwororo batagete okora mwachinzi attitude gose okorengereri kwa no kuna ko bakwanira nakitwatenga abarai baito guchakira donya guchakira gavana guchakira tigato kwanira abasaba to in college. I have a friend of mine yokolete ko Maranda secondary school akanyora agaenda gukora architecture bona igagonte no bwaga chagokora ina mubolinga ki nkwamanyete ngana bo kobe architecture nabo gocha kwagacha koboligena and I didn't knew yani nga oikire na dia ajire komanya kumbe okosoma na koro kunu kuya na ndekera wasomire bono ngo ikora sote gitokora ibintu practical nebintu yokora ebintu byokora byamagoko nabyo bono nonyanye Yesu mwana nyasaye gose tato mwabono mukabe ntolengi
So yache njia ayote gete ngosome ngogenda utiko nyorobi boro lende tonsi binto isa nobis onye tatu mwawe yeso oje zato mwawe ngorosi kwe na ne bamanyenense so abana ba minto I am just encouraging you egasi yobo bonde nengiya igwa kode sukuru tia gotene nagago yenda bwegere nyono ko gende gari yenda bwegere nyono ko gende biragita yenda bwegere obwagachi yenda bwegere welding no nyam painting it is so simple inchu chaka wage chirange nyomba you will get money. It doesn't matter ngaski gwakora ekere ndagira kwa letire meza ngabere tofauti no lyo genda office kose mwezi bina mukora the same supermarket usene ya motoko genda. What matters is what you have in the pocket. So the pocket we have told you ninju korobo food. Yes. Bana basa abanchira kiuna wate muri kuba kwanire esegencho konyoranga abande mpatageti kwenda kuriga muro gwako mugaso. Nchira kia wate muri. Abange I also nimbwatha nyonja basa mwana nyomba I have kids ngo no kuba kwanira. Naba kongo bale ekiagera dande twale ko tema to kwanire maybe serikali eira negende naki agikogera nyone 844 ya ekere 844 ya chagete obo bundi mbwali ngigatiawo. Tatigamba cheti kuba bwatereri mono baba somi ikiagere ba minute nga by the time mwana akora standard 8 ama itokora sis2. That is how it started. Lakini gekagatiga ikanyora bono ebare tobo fundi ba umwalimu ogosomi ki subject utamanye tobo fundi. Igende gasira gatimao. Na kyoro chibono baretire system ebarete school. Neringa akero mwana akona gukina nkona kwegeri gware igentara nyare gukora. Jaina kaligento kende batobuyete. Neringo mwana igagosomirwa about technology. Aero gwera ngendo ngorozi ngenesi. Oyo ndo kwera ngendo ngorozi ne radio. And abantu toroje bagendrede. So abantu baito bale wancha abana bake kera mu college school. Meremeye yobisi nemeke kuringana neyo bobundi. Oise kuri ringa abantu bakora ubufundi mbarenga ase kere maybe community go se county abantu bari chifundi bare ndasoro imali iko bara abange kubwa batokora thaki tulisika maybe tutagetega siobisi twezi bitwale kwa bega siobisi teyo yani yekire ngaki wacha wakubali hiyo kazi hakuna tujifunze kazi ya mkono. I'm breeding with young girls and the young boys tigabagende sukuru mbuya go soma no bujya gutwara knowledge but now knowledge iri kwanyorire sukuru nyerete into practical oro siegento kerorekane you will sell and it will give you money. Comment na you asitoro sobo bundi obo manyete ebintu byakire bano bikorosi bitoki ne bakorosi etuki bono ochi etuki egera korosi etuki amangana beauty oroche etuki umurari igabo kwa roseli tuki no mesete bije igoro stie yao 3000 2000 5000 paketu kidere roseli 50000 so gochie to kaegira orocho oro eseli tuko onyore chi client ibere kwa babine ile 55 kwa roseli 10 that's a single day orochi se week that's a lot of money korosi ebintu mbire bikoro ku bed kiwa men kiwa kozi ebichara ko bibia dalinde bya kisasa because one is technology nere ngoja kogendere ni style lifestyle yangere go change abantu buna bako amafasi buna bakwe bako kore kwirinde bamenyete so chikozi bune chikoro ku sort kozi zinjirororo abana bagende bakore for example bona abana bakore te form 4 onye nyasaye ta okonye because bichari bimbia nyakore ngana tali lazima ngogende university omaya ko make it yobusobo mo genda ndobwazi chi institution genda ali chi IT wegeri sort courses okore bintu wiring okore plumbing okore bintu bya beauty okogingera sikuzi okogingere tukiga munangi ingerete nelibweya emetwere roje renge kogingero wese lituko nande kogingeru kogingeru every Friday kogingerunde so oroje kwajiri kwanyorera mafundisho asa mangana au kogingera kinyonzi kwa hiyo ile kenyonzi kiao that's why we want abarayi baito ba impagwa basai baba capital ba kwegendera kwajiri kwakorere kozi oche ekere amagenderaro estimanere kenyoru oenda barali unyora akanyumba obekaga kenyonzi kiao ogabambe buya uriyo monda gwakireke rangi agokorere interior design kabakaya ori no machine bwao ritukoroje aliriza buna boko gingerere 100,000 because gaji service ni nyingi oroje kire rituko kwa hachire nyumba na karibu kao ori busy esigazi yao nabako nyora either no korete no chite university still yonya gasteracha genda koroso courses yechi onyore akabese kabwango because I know mo subati ole no manyete ngana ki every 2 weeks koros mole bichara ebi
omonto ogokorosi nkomotigera ore ebesa enengo ne nyinge. That's why naende tete gwakera omong'ina na mama county mbuya mono naroche igoro nko sponsoringe abanafunzi bali batari kwenyara ase county ngima baenda ali chiaiti bakore chikosi chiegekegeke kia 6 months abana bagende bigeri gubu nebinte bikirigese ngokwana yokorosi etuki abana bakore beauty byogosona abana babundishwe abaiseke baminto baende babundishwe kogingera sikuisi na babasubati na ubagotogingera mono abana babundishu amang'ana na bachokobeka tiles. Actually na baba iseke sikuisi bakobeka tiles biya sana babundishu umama county nabwo ate program eyugora abana mbaire twali 8 bakalikigu bachakiru ready kwegendereri tutaita abarai baito topunguza amang'ana tokonya abantu baito. Sasa tunataka kazi amang'ana siasa tumerane 2027 tuligirania masa sama hizo kiro montare the scorecard nande bunanga teba botambi abana inji abali sikambali baliri mbamanyete maneno na kazi. So we want every na bamwe muzie tigate nese word ya ya tatangana ki abasa this time na sponsor na kwanyira abasa baje te institute jeto bakore resort courses bachire skaiga bachire okore gas because ese nyomba kwa yari bintu nebinge enyomba kwa gaje nyomba netagete rangi netagete estima netagete omonto plumbing bwa maje netagete abantu bakora mangana ye wardrobe korosi wardrobe chingiya chikabati chingiya so ebinte bina bibigendererete so omonto akonyore site kilo omonto specialized yegento kya so tusidarau eti sasa tunataka tupewe kazi ya office eti white job chiro lakini chikete gitoka nyererete white jigazi jichobizi rende chiakeire tigatokore kitu mbadala karo utari kwenyara abarai baito totigendi kitani tigatokonya abantu baito batware bitoki. That's why nande ngota some few leaders barabaya very few leaders babwate kazumba gete ngagi kwemba wa abantu kurweke nyorukiane bano bago chikoro babisi batware bitoki ngabono gingoja kubarangiri mbaye miya barame murai gete mbagoja atageta abantu bachandike egasi yabo no tangi abantu tabo kurumambi tumbaragoba turiko bahene team turiko embawa basaya abasaya abamoto tali kwembawa mande. I want to tell our leaders, elected leaders, abasaya abantu totigete bono tu abayire sara yokwebacha ayoko okoragera buya okogendira uriengia okorierege jiko okoriero machere tutupi. The end of the day tutachiti kwa gacha basaya ngojari mwai karansene stuli agota ina injekere but intuta itokenda before tutarekerabu tikatobembawe kokunywa rero musayo okuri school yayo opportunity chiko tangazo na inche na kingo chinateba why my sister omonto uritagire osaviri esa serikali edobeiro mujube uritagire obwate myako 60 kwanyora appointment cyakire kwanyora na ubaire first priority kwanyora umwana bwo mutako chandegete ochiete skuru moibori aone tyo bole maka masomi umwana uyo akore kondari tari konyora opportunity tari kwirwanirira. So again kingo chikonyora na ikunga nechumbi yawo chakana na machani so kero kende okobole kwana nkolinga inki abasa mbayo bairwe mirime kose ya bayiri abantu basaye barayeri into bwade kazumba gete abazaye abantu bonsi mbanya gwikirana omosaye kanyorete omonte godfather kumubwata okoboko otebiri umwana oyo no maite background iskwaru mamo mina achandigete nechikonda agokora akagasi akakwanyorire kabwaterere okonya abaibuli bao okonya na abana bamino okonya ni society muntu buno uyu okwaneire biya koikakore gasi nomo abasaye ngwituma tuli lakini bantu barai bali babwate indamwamu nenditani mbata itikwembawo omosaye because yo mosaye amobeke gasi mabi namwakire zimi mbangera abasaye batatabu abasaye mizini baugiribura. It's that kind of petty politics. That's why oikato chikondem tutagete abarai bakotokorere gasi omwaka oyo 2025 nduta etiriogi my mabarai baito nduta etiriogi tunataka kazi. So mama county again tukilikuwa kale tali cheitinaro cha bana ba ruete bali ba aruete osinkorukuru bakaenda ali babekuru bakara bokosi obo bakoboke batari wakana nebe siringi baje banyorege sero kiabo agende begende. That's what we want.
donya ka kora gochia naye beke program gochia naye beke program gochia egento mariogia yakobera mangi bara imbata itikokora gazi bara ido babwate chibese chitere taute no want even to use the chibese serikali chikore gazi chiramberere chi account obotaka bode seitai muno mweshimiwa tukwira nase justice tutaragenda se omotumokomoke kwa rwanchora erese omwacho murigiringa na kiri goriri okogende kozi yega yobwagache bono turatigana bali bagwato bomanyi bali bakogende kozi yega how expensive it is not even expensive omwana gachire youth polytechnic that is a village polytechnic chiri bono chitene ne county it is free serikali yajitega chibeka free maybe chibesora ruga ni challenge maybe moro sendagira muri ikiaga ni maite county ne bwate basari na ero ngotengere chibashi kogenda maybe as a village polytechnic it is free kogenda chi TVET probably ali no raka na yento gekera kini bono serikali ya chakaira ni help as chi TVET ekero kogenda as TVET go apply for help ile serikali igo wakana ande baka yako achibas challenge I don't know why omusa otagetiko gendegere ko singia tagetikagera serikali nere yatene karigereri the only place to rakonya abantu aba because there are many we have almost 3/4 y'abantu bare Kenya nabo barabasana nemba bwatimeremo serikali karotigemba we that system for free egera basaye begere kyagenete getimani power abantu abairane bakore gazi bayino y'uchumi yeto it is automatically free asetayo okwenda kwegera kweguru yo mintoko teba ngomongina naje tagakanira abantu bono rende onyomongino koira bake gavana ire bake umuchumbe nera ire bake kyane nabwate CDF agenkyo ko tamera bono gosaye ayagenda orobwegere omanyo bofundi ojichi it is free actually bono jibona ya university nande rabe expensive kubwa TVET school asobo bondi bokwegeru serikali ya ranga agari ekoyemekebe free oigote mpaka chiba challenge ekomondo kirio komenyara so it's automatically free no nyene ketoko chakokora mambi ekiani siego chakokora it is free lakini ama achabu na ringa ki twarangire chi food bana bara bemba cha kuye certificate okogenda kuligimira mu Nairobi aboli go certificate amako chaka kutumia chibe sabono kogenda okora ki kuyo sabandi bang'aino kisiasa but now automatically it's free ningi kogera bagwe kabanga konyoranga abantu mbali gotaka konyegera I think nenjera twararira abana baitobobe na kero muchi na kero mwiboli including us ekero korero mwana igore comfortable ngo mwana na asoma uri kobo munyagitari that is the place even ourselves talk about comfortable but things have changed ebintu bya changiri buna twaboka butukona mambi ebintu bya korero bya changiri bono nonyo bunyagitari ubomba koretiki tiboyo kare omanyete omwalimu ni ngare kogende college buna gukura uri kukare college omwalimu wa primary igale kuli ukare college rero roche igo bakare ko babake myaka 15 kuli so we must agree that things have changed ningiye ko gere binde bya changire we are so many abantu babera abange mere meite ko toisana twezi we etokona gotabataba tulinga kibono to survive and the best way now to survive no ko genda so bofundi I encourage every parent ne bano mwana urube university yendo korobo fundi onyako survive kuganyerete hiyo bisikere Mbe mono sana tukuragenda se mutumokomoke elio toirane torore bari ime bari na into ime yo murobere nande imbarabi bagende tosanga ebirengere byao aiga ase studio to basagoska ekiagira no togenderete no murobere yoiga Getembe Television ekionga kiamamogusi. Enya gitari ya Medford Hospital
nigo bono egokorereria clinic kyamene kya urology special clinic tariki 24 tariki 25 cy'umutangane umwaka yega incho bari mu bwate emechanda bono bono bladder stone, renal cancer, cystitis, mechando yuwitramache, enlarged prostate, prostatitis, bladder tumor, erectile dysfunction, ED, frequent urination, painful urination, dysuria, stress and incontinence of urine, overactive bladder, prostate cancer, renal stones, renal transplantation, urethral stricture, varicocele, malinfertility, hypospadiasis na urethroplasty gose bicola mucosa. Tutarira senyagitari yerega ange na KMTC orosegero bosongo sutokere simi ase namba 0762105575 gose 0101001127. Kitemba Television ekionga kyamamugusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okugendera asa amatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyorera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute eryo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono erya ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 igitumela ase nsemo ya Community and Online Working imiheskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ari nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeri abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigo tokwigeria Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati obumanyi bonde obonge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira muretu mwana wo anyorere obumanyi obwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Njenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi kya kisasa ichichiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi yele bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egende ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonyo tenya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi osiko mwana ne background yaye igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tikanto tiga bana ababerenga tikatoba to kasi school ete Keroka muleta sobwango ndo batana na accommodation injwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eri baje gutakonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwitrasa chinamba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyorera obumanyi eri webekeri bagari lya asense yiga yokwerwanirira Kitemba Television ekionga kyamamugusi. Ekionga kyamamugusi.
Karibu sana nende kira tugendete kurigeria amang'ana y'obubundi gose naki obubundi bugendete gukonya abasae n'abantu bande bonsi kwirikia emirimo. Benjamin Nyaboro agoteba kuro Nairobi Tetra Pak na umurugi oye naboigo n'omwana oye noare ime kira gukonya abantu ba olemiriri naboigo chinse mochiricha aria michoki mbia mono sana oyateba good morning ni Wilta Nilta kimto kutoka Nairobi Choka niko ndani na wafuatilia pia mono sana naboigo ndoche oyo kurukonga Charles Sangarago te afundi wa simu kurwa busongo chituka no ari me yomorobe naboigo Hosea erediga kuru chinse mocha Meru County ote manuare ime yomorobere toko irana aiga ase studio tuchaka na Mr. Justus. Yes. Kero tukuria bono abasubati mpata getie miremo ye okay abasubati abange mbali ko ire mireme gayo bobundi ko ba emiyase bare. Injira kimogote ma ko anekinga abasubati na baro bayita bire. Ya lero no bare. Ngoja bare there. Lakini umubaroro moke. Umubaroro moke. Lakini bali wale wenye wamechituma nyomba nene nale kwagacha ndio chisoneka liga kerende musubati getaka nga approach atagete mwegas ngamwegas tu yo mchengo but inkacha nyora no ara se fundi akoleteki akuna kwagacha. I was so much impressed with that woman na ni mama wa watoto watatu na anafanya kazi mzuri, so abasubati bali berure ko kore mereme nko yakora bare and they are doing it perfectly ko banyana bagaka. So igona ari kuni kale cha abana bali kinyaruka welding nabagokora was chi wall unit erangiye nabasubati ngwa kabale roofing rero bakanya roofing nabagora nabagokora so gasite yabona rero kale yo mugaka ngokora akobeke rongi kabisa igo so mbali kobeke kiage ya ngobeka bale ngokora bale samu ngokora bale bali berure na ndi ba identifying which part ebwate kibeza they go for it. Abasubati nyone chirange no bawa gerange ma tenkoli no bakekora bego lakini ngwa kabale so nande ine rega se koleteki na robi bone go genda muchengo abasubati nabo baro muza hafu so lende abasubati baito bagusi abana kinyaruka gito cyagusi gasiteyo utanyare gukora yobobundi just go for it bono karoma abasubati bagakire bakigosona no nabagaka na baro bungosona bare bono bosone kero kuligiria mangana bogosona chianga neke nayo no bobundi obobonde nabakora ngaga chigasi chiromono kubwana nene amangano koro chianga. So we are moving na technology buna yacha things are moving ekona gotogendi gochia na kene geche mambi so I encourage them abana kinyaruka egero bobundi Yabona sana mheshimiwa. Yes. Nchira kichindi na ndabasa babara nyale ko comment omukia kwerikia emirimo kusewe kwenyorere emirimo. Tatigabona mangana buna ega yukwagachi. So ebintu nebinge omusaya arakora ko egenda lio sobo mo apart from nebo bwagachi ore misikwisi mbo bwatle chibesa osimeke bitungu ene likinde meruji akaire otwara ka garden ya kegeticha obeke bitungu bya sigetungu gati abweteti obeke karati ya abo obeka ga spinach kao obeke na sukuma squeeze na jikuri sukuma nganyana na matatato siringi 200 kare ringe sukuma yaga tuteru siringi zane sukuma ekire chwara binte bibi ono ikige tunguo especially ikige tunguo ikige kienyeji kare very expensive kubwate bitungu bya eguni abogo ikari busongoni ochene jiru kya isatu oko kwaenda na gatungu rocho ubwata gatungu ubwata ga spinach ubwate na kaho kao abo kwegenderere yani no kwerwa no gwituma kare abantu baga yani baka kirirega ibintu bona ngoganyite ngoje korageribu inda no muiburi irwanirire etume abantu mbali nabako eguna begasi obisi onye tuli gwituma tuli yard working yani tuli bwati omoki still nabo gozinyo na bengo muntu abugetenga karo gwati besi nyinge na libona uranyare go manage nonye bukwego teba onye to kunyara ku manage ziringi 10 awe wiru to kunyara ku manage so the way kwanza muna kwabo ko runyomba minu gose muhao the way kwebanga na bekorega muntu uri na bakwebanga roje kwabo ka kwatu to barangiti ku cyabo abana kinyaruka takita kwabuza kizani no jirige sieri no yegwe gasyo bi still na bako koraigo so
tiga twebange turumono internet nengia nebwata mafundisha mangi lakini totumie internet bio so kwegenderera nabo ko Google bono igeselira bagito lia gusina boko bekangana ki inche bono igande kisi nyamataro nde nyakoe inde bunyagata nyinde embassy mbole iga nkinasi mekega koribia totumie ekisimi kyeito osokokora ko tumie simi bia ko tokonya twegenderera nabo kugororengana ki gintu kikirakoribia kwanyora ni jinyini nabo esimi yakokwerezera okore igana na beko kwana be procedure yokunyara usimeka n'ubuyu uratumeke as much as tutaite kigasi obolemi ngwaka na bole egentekera na lingana limwamu wetume bantu baminto abasae timanyiti yani emesingi yabe gitwemebe bantu mbataite yakore gasi yogo chabuka bono ebese bono igebese mbwate mubuka tokomanyangana ki inkirangore as long as tuita muntu ebese kero bwate muntu takomanya muchengo gwakorete irangi gwagete chibando kwa bongororo to kaoni echinyeni kuoneti pesa ni pesa egenteke nene ni kujituma na kujitolea na kupenda ile kazi yako unafanya abantu barao kore gazi lakini hata nyajiti yani because mamu mama tabeti yagenda akoro bwalimu oenda kore kuzi bwalimu akwenda neba kosomi tabwati passion yoko somi yani yoko dana neba kosomi mwana tabwati appetite kirengento no kweherwa so goikaba sai tuwe bono iga so tati tokunyara gwetenenera ntonyare gwetenenera wachora barai to gwetenenera tubwate bisomoni byeito na bibebike tokunyara kogoru no musori wekingende oso musori bwo meno ochora umurai uromobe mubwate bisomoni yago tenena iga from kwa matainga yaya aye buna nakurigeri tubwatie na agenda as a community yeito aye bona kenda ingenda ito kochora umuntu uri focus ubwate agenda ubwate burden y'abantu baitu so naritoregendereri tokonye igesaku gyaito as much as na abaibuli na njene kingo takateba most of the time abantu twabeire busy sana bakantu bwati time cyo gwikaranza n'abana tubaereze nga ingikemwenereta kobikia abaibuli kareba bwate kazumba ngana ki mwatagete ngatebi nga mwana onyagete no mwalimu mwana onyagete no munyagitari mwana onyagete na lawyer mwana onyagete ya nebi ya kibyakire that's good but gete karacha onyenkeracha korobolemi obufundi tati lazima okoroge esimiti nago tebi kwanza orocho umurande no gochafuye madam wiring no gocha boroka nige merande yao okore orusi chiavron chiari ngo beke bagi waende bwe yake kyabuso ochitaoni okoranga shopping kao oirire mukao okomuire nebe out that's what we want tatayi abasai nabarai mubwati platform rosia machiko ago favor mosae access some resources na chiba chinke abasai baito begendereri buya elinde gesakukebe lakini tutwarenga ngandu tutaite ntu abantu tusangiriri ngayegesa kwekego nande taite koirorere gente kibokeri kense ngoikerera time tutacheti kwempower young generation bono bago kabarorengana naki ngaye ahino yenga kyomenyete bya ache mwaone story ngangere let us abarai tubeke chibese ese talent naturally talent yani torere chitaranta chiabana nyakwarura umwana ngo nabwate taranta yo gwako mobira that's why chibese chichire for example account yeito ya kisinko nyorere billions of money nabo mokorosi aba MCA bara assembly nabo mokorosi mokora to muzwade budget yebeku tutware chi academy neba chitaisane na nyabese njiko izana batinji izana every word tutware igintu gego train abana eito mopira eito gotera sikuizi abantu ko igeiri biobekere mesinge mia abako ndo otere buya orosi bitoki that's what we want ntotaye kiriogi banga chi program abasaye babe busy moko banyora bako barama lakini we know leaders bali batataye kwembawa abasaye because mbago cha kubanyora babo gore the time unego cha kweka 2027 nakutoka kwa tebi aye nyagete aye kwa bwate ndamwamu kwa tete kotokonya bio box nyumbani utimoke tochora abarayi abaya tigatobero systems chibese njiro ngurutule bango chiato mugo chatiga chibese chibeku ntu good channels chikokonya omusaye ebintu birozu amagenderera agende sometimes ngo kuminga wae abantu bakwangaika na there is money egento kiatu chanire abarayi baito betakirete berengerereti betelie padiemu bakore kirigento barosi bisomoni byaba bagende bati
tari bonsi mbarabaya babwate nkoro yo gokonya naki ngosaba rende no murari rende twanya kubeka amasabo tugikeri abarai batware chinkoro chinyororo chiake mwanya bantu twanja nentumo especially no mugusi na kongusana lakini rende abantu turatiga ogweta kero obonji bori tochamo tukwane riogi elimo nari turanyora amagendero tokonye gesaku tutige legacy na ntu abaraya baketogokina ntagete nyasaye gagocha gonkonya ginko bomo MCA ngambe miaka yane 5 ntige legacy nganaki masina gambete but na tigete kimanyererio na yabo mwana one arache kurireria tariane. Mbimona sana mheshimiwa ase etagika ea moyoka kero tukurira mangana yega construction ayabona buno murai mangana yangu chialeta areto muchando ase wonjoreria kwerire ose climate change ese kero tenenense moyoborai nchira kimuranya ariko nekinga ekero ya mangana abantu bagendete kwagacha riro bali alendirwe ose rire lyalendirwe egento kiatuchandire Kenya antu bwate egento tokoroka uchafuzi wa mazingira okonyora because ya corruption kwa rojari embakazi umuntu as a state y'abantu bamenyete no agota kotijigazi chia ya kon because ya ufisadi yani umuntu agochereze yaiga because ya oruri yaki agwe kibali kyokorosie bintebibe so liro banaitwe kare bintu biko korune bibi yachafuka mazingira ne liro bandire etende that's why tubwate abantu bagoja bakulira liro babapima jisabya jacha QS kyaligiria abanjini baranga gairira beli neliya nabo omajengo kubiku because emejengo nere korosi yagu either yaringa swamp place ira baliyo boroso botaliyo buya emesingi yabegetu either abakorete economy naboko mo kitana tikankurusia magozo bakondora lakini no muyure bale bako gwetenda bataka gukora economy yani kwende ngire tokuruke ratio gosentu 2 to 4 to 6 4 to 6 bonero obeka mchanga chikuru baro sita obeke simitia yama diba ako beka chisimiti sato bono because yetama obeko mo machengo lyo ikirigati machengo lyo nyitoka go chance oita abantu ne chibundi chiri chikwegera tikato twale hutu ekara kwa irwe gasi na karole ne chibundi chao tebyo mubundi ngana ki gasi yera bamwa totige gokora economy tobeke bintu bire standard that's why ne abachipara konyora chiri chimbe okonyora kwa iro monte tenda kero kwa mai tenda yokorosi para kero kwa mai tenda yokorosi para kwa mata ida 30% bona kero kwa sabata 30% uika kore economy orosi e parembe obeka kamaro munyurukeri une chumbi after 1 week mbrage gocha gai gocha so win kali eserakali to enene ekero abantu bali bakwagacha balirira babeka uboroso aziriro balire edalire accident chibundi cheito chikwere site ntotagete gento kebuneki that's why na ndinko irorera mama county yaro chembi yetgaret NCA ababasomi chifundi cheito abatabingana naki azinarora iruna yabakibaseji na yabakikare to anja kubeka uboroso to anja kubeka li kwagacha azirira balire libe na ndiki more site na bali taborira tereri go ikonyore obeke helmet obeke ngaki mwito birimo gobeka binge chisuti lakini utabeke kuchenyangi chova obeke ovaro obeke gloves obeke chibuti kosebikoro tombire bie site in case of anything kwanyora no yani no well equipped no working gears no protected so the talk on the site iga umuchanga abantu basomi konyora ita esimiti egogosoa guchya maboko yako butora so ba terungana kikore site beka gloves njiri chyo kora so that naintu afya yaitu nengi alero ngende ndo butoko boko mabinto no bafundi mbia mono tokerana as Mr. Justus I know re ime construction na ndo bwaga chyo bonge na bwasaliri irire bwasaliri roba ninkyora kwanire gona lego sabasinge chini institution njiro cha serikali of course we are human beings no yo mindatewa chini institution chirichiro abuna bana nema it's the one institution ekere obwaga chibo ko na bebe ka masingira gosareka lakini mbago take action of course abante kera mo kole gasi abande mbaro barabaya barakole precautions una chire na royo mo maybe urakole una etakole diki that is why serikali bwate bitengo byonse abantu banema igonale ko basaba ase mo na masingira saregete let them come in egera tokonya this is where we call home egera to salia masingira there is no another place we can go so lende nkokwana toli chifundi nekera bakole ke barona kibako ache bintu byabo ne bintu bina kibako bikora batirende mbaro bake kali bantu bonse baraiwe batirende ne manero ororo na yone kere nyombe kwagacho there is a process kucha kwagacho nyomba there is a process ikyanyo no mondo na rogoro kuma architecture
nero gochore nyomba obatena kigo chokora or bill of quantities kuna vitengo hapa ya serikali ebinde ekere bikobwati kubuye nyomba itokora yana kugekogwa lakini ekera singenja abantu abande banchiro bobesa oyego bribe ku okore rugendo gete otiga bono tali na haja nege wote ekere nyomba ya ngaye nyomba kurwera bakike chikora baisano ibere amayo chiko ngaya abantu bane mabare ngaya tiakitagiche chiba bajo nyomba chinga ibare ikyagera akitagiche gasi ya no takomanya naki esimiti yo kwagajera nere wati yo kobeka omochango yo kobeka se nyombe no isai no gwene to kore gasi that is their work. It's because abantu bakoreki batigiro bokora libwe serikali bachire bokora biashara byabo kisokta ya aba sae kose abantu bari bakora miremero omwabaira maigerio kuna baranyare gukora ngoigeri gubari nyonekere to kuru school akera bako kuru school ngotebi gubari what they are supposed to do efundi yegeire school ne fundi eri manyite ngotebi were nga precautions you must take nyona masakara yesimite kere kwa ruzi nga yogwenda ko yabeka amacha yawo nga yoko ya endo gochi ingotebe gubare nasingenja Kenya batagete bintu bya mukato haraka mbia mana sana ekero bono tugucha gukora no nyare ko toerezera mbantu kibaganiri gusemba imbundi kibaganiri se kogendese training bono ya mambi gagu nona tete gocha chifundi chiganiri ne cha construction ne fundi mason plumber omonto kobeka chi tile omonto okora roofing ne painter. The only fundi mwenye maybe otaja se egekae kekali kwa uchi certificate ne fundi yoko sona. Lakini chifundi chonsi picho ya nyono bwechire tagocha. So construction ni minute yo monto okora ase nyomba bakekoreki ene fundi mwenye ole ntamu ase sema ya construction mbwari kaniri. Na ndipo natwateka ko batebi ebitonto abatangasira South Mogirango Moche Nduru Boys abantu ba machoge chache na machoge borabu nabo basi moiche tendere. N'abantu ba Nyaribali Nchache na Nyaribali Masaba n'abantu be town ya Kisi moiche school ya Musa Nyanduzi Kegati n'abantu ba Noti Kitutu na South Kitutu enda yenjoku mochiche nyage senda secondary n'abantu babo nchali bonsi pia waze nkorwa mo basa kondedi down chifundi chonsipi moiche suneka hall ya CDF mbiyamana Mweshimiwa ndaike mo na inje mentera igelinde tokore moyoka na areko tebaiga nje no mu bitutu enkoru kitujage south chifundi chaito cyabo gitutu cyanya kwa abakuru bogeka ogisero kitutu centro nyatiko ward na momoko manage n'abantu bakuru baito babo gitutu ya rogoro bakuru senzi baruke hogi baru marani ward tumera naiga nyagasendere goro secondary school tonyora mafundisho elinde mwaegu ebisero byeino mwegendereri katesi ya Bama County babwatiranite na NCA eliyo muzi Mheshimiwa Honorable Donya Doris Aburi Onyoire Chibundi elinde amagacho gago chaka yege serikali una litwatie kagoteba monyore mubwate bisero igono ko ba equip mapema azijiga chiraje cha affordable housing osobu muntu utaita kwenda isiko kore gazi nyore no bwate gesero kyao bakoro bagateba ore na gesero onyora buraro so wakiro Mheshimiwa Donya Biamano kwa extend yako kwa kujise Chibundi endelea na huo moyo endelea kusaidia watu nyasaye nakubwatisi abana injimba manyite abarai bao kore gazi na abarai bagotenga chidansi mbiyamono omorari awas affordable housing ne bwato mochando busenerete tobo tutukana okungusana na yati yabantu timayanga na kimwa bale mirichi nyombe chinchi chaka chose orokongo rwagusi njiji yaga hachu actually nyari bali masaba njige enderete eso Mheshimiwa Daniel Manduku Dr. Mwakitecha alinjige enderete na kili twateva Manduku nere buna aruti mapema na lige na someti ababundi banyali bali masaba bono igamba ka saini kwagacha Mheshimiwa najite president Karonji project inege enderete so na ndi project chinde jije kusiaiga I think tindi sure ne proposed nga affordable housing ya kisiaiga kusenya achira abiko kusengai so vitu ni mingi ne tabane cha affordable housing nabako genda isiko bwegenda nabako enda chisaiti njire chire serious Panya tubwati mafundisha ya NCA Mama County aletire na bako selibu kubwato bubundi lakini twekeire se ense bana yatakire ubwate akakaratasi no bongo so yagenda namo so uchuzi na kuendelea so tunashukuru sana
abantu baito bakisi amo especially abagetutu ba minto tumira na ali nyagesenda chitariki nyagesenda tukale chitariki 29 irabe ewiki egota. Yes. Tutakuwa huko tutapata mafundisho monya gutwara ntemi kora aru nyomba bwa mwaonye mongino takaro sereti ka breakfast tizingi njo ababundi bagwituma na mara nyora ka chaye ga musibe yani suko bwatere ndo suko chakiro maite chena chema ni ebitoje. So May God bless you. Asante kabisa. Asante. Mbiamona sana ekero twarengenere Mr. Justus Onyando oyo teneta mangana building and construction na boy konto mobwate mheshimiwa Felix Amasie koro chinsemo chiri chanya kwa bagukwanera igoro yobubundi anene mono obwagachi ande nakiburanya gukonya abantu abange konyorera emirimo ase chinseme chiga chagusi munchu murigereria Mbiamona sana ikiagera ogendete kubu mwegenwa meyegeta sene kiga kiagetembe television kero kwarengene nche Matilda yomorobere na boygo avila kariri koro ase chinse mochiri che studio ya kabere Lucas na boygo matundura barenge magega ich camera na boygo oyo tenenete obori kiboito aiga Eric Abuga Mbiamona sana soko nekia murobere yoga oikiranire emambi ya bono wekari tuko ryankyo nende chinsa bune chiga cha mambia ekero turachikurigeria mangana ayo bochenu twara chinga kichingia twara oborigereria obuya